20 kredytów. 20 kredytów, ruletka i kaktus. Patrz jak kurwa zgarniam tym kurwa hajs i wypierdalam. Swoim paluszkiem złotym obstawia kurwa liczbę. A oto koło magiczne. Koło się kręci kurwa. Kto gra grubo, wygrać musi. Co obstawiłeś? Dobrze, zostaw to teraz. Ale skupienie jest w oczach. Oblicza liczby. Na ekranie są liczby takie. Czekaj. Kończymy obstawianie. Jeszcze dokłada. Czemu te małe grasz ciągle? Złoty palec kaktusa. Koniec obstawiania. Trafione kurwa. Kaktus to mistrz. Pokaż. Kamerą pokaż jak trafiam. Kaktus to mistrz jednak. Trafił.